Television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eliobwekere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurondera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwoguzi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyenge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Yama tuku wiki guchakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Muna botambe toko chakeli ritukuli yao ase obwansu tumere na manga koraganire ritukuli goro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona tena kiti ganda soki gerogo isiko nda nyenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe mwanjo murigeri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubino yo mubuka ugochakia na kurosali tukuriao asenjire ndunge kigima Enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherobneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao keriwa spiritual surgery yo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na rogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhia tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwa nonse simole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Kero monto nabwatu muganoye kurwe iboretwe guikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo yo no kurbugo sigita guchase umuntonde erionere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie Juma chinsa ibere chabutuko naboigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV weekend yetabwa tumuru buri urumba tari weekend
kendi nonya yukumanya iguru y'ikinkaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriya bagotera n'ayandi amange rumba mega okabelanga mosolo telakisanga mosala rumba rumba hey mwacho muri elio Ndizi TV lunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu muziki olio makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda erio bwego kikigima utire ngora gochigoro tukini amaberera inkore tere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo igegota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira achega chinyinge bwaje tariki bwatensa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umo gusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga reya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yoba komanye nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo n'umungina rero karansana abanda ari nyumba mwanyase ba karansite nyara bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kero tokwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kindoke moiwe Chumuligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita Tena Batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League tanile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene getaseni kya Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Jigosori na Steven Ndemo
n'umurubiryo w'ubukomanya iguru yari gukorekana asibira ububwiji gosori aho kurworogongo rw'ugusi Kenya n'insenkima nabikara gukomanya na gukorentera ababuatani aho kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kiraritu kuri Jumamosi gucakira cinsa kyanda igweka cinso ikomine ibiri cy'amaragoba Chigosori imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge nigego chaka nekerengerelyo kyo gikubikira ubumukia yaunchuka nakoba ubunchorelia ububokororekana asumuru buryo bw'esabaria y'ubunchorelia nigo tukwimanya amanke igoro cyugo chaka ubunchorelia koremerelia nabuigo kumanya ebitango bidya biraroro boigo nigo tukwira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchorelia bw'ibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bw'esabari yo bunchiryo murubiri ko yo tunaiche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 cya Mugaso imeya Ndizi TV. Weekend tabua tumuru biurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho murielio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olio makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda iryo bwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkoretere binte bikongwe binte bibaho igwa yemwe ngayeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande manya chibandi nchira cheka chinyinge bwate tariki bwatensa Jumamosi guchigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi mwanchwa murigereria sekebindi kyaboka mona Nyasaye murubiri tu Ndizi TV hane nebiro binde na ireli bageria sengenjo kwariania sengenjo y'umurubiri obwelingana lya Nyasaye na byalenge bya ndeteringanire Samaritan nguru kwa Apostle Hedwin kiria Gonyamera kanisa ya Semane Pentecostal International Faith Ministry ahigagetare mu Cyubusongo tiganza basengenjo koleta lingana lya Nyasaye omochiru Nyasaye na akira sore na gusasimira sengenjo imambi yabono monebe meganda kwa beiro muya bia muna sengenjo libagiri kwa toire ono kwana muna intu ase birengeli byaito kwana muna intu ase mambi yabone gero bone bwa botare imyamangezo Kristo tosabina kwegena. Amen. Tigangire libageri omu mintone murigereria asokoreta lingana lya Nyasaye asebire bike semambi yabono ngatenga Nyasaye itobero mwegenwa ukoraire nare kwabukire kore buya ase wiki yaera ntu aboto kwana igoro ya productivity usi okomenteka asengenjende na mbuya muna asengenjo monene ongeire libageri egere ndete lingana linde asebiro binde igoro yensemo yokorwa tiangwa nelingana lyokorwa asengenjo omonene Nyasaye ongeire lingana elia semambi yabono
yo minto na maite ngane kero kende kwero beri nko ndura semirimo yao kero kende ngo sura sigasi yao kero kende abande bari bawo so sukuru kero kende omonene okorira maya se moya asemambi yabono igonda de okwanira igoro yokurwa yo mintone ase gitabu kia merenganio 11:24 goikaria 25 nemo na kia marika goteba ase gitabu kia merenganio Biblia goteba iga egitabu kia merenganio emerengani 11 ogosoma uchakera emerongevere nainye marika goteba iga nere umuntu okorwa ebinto ebinge era ni gakomenteraniwa ebinge wetania na nare oyonde ore omogoko otari korwa ase era nigo akogendera kona kuremerwa umuntu okorwa no moyo bugwancha natenengiwe nere oyo okorwa amache agokendia erango nere nae wa amache agokendia erango yaye omuntu ori okwegachera endagira sobungiti nigakoragereriwa n'abantu korende ogoseseniwa ni okore iguru asomotwe woria okoyonia oyo mintone asemambi yabono andikero kende linganeli lya sese moyo korwa lyabere likongwa sabanta bange na nonyina basomba basiyuko lyeresera sengenje yaki kero kende saitani usibirecha obiri mamincha nelingana likurukungo okorera nyasaye muri kyo yago teba marika yotebirenga nare umuntu okorwa nare umuntu okorwa marika tebanga ebinte binge era niga commentera ni we binge wetani oyo mintone ekero umuntu akorwa ekero umuntu agutenena amo nebintu byaye kero umuntu agutenena amo no komokorera nyasaye amarika otebanga umuntu yugutena nebinte binge era niga koegwa ebinte binge boigo engencho yaenga keliyo kobeka na kyokogesa engencho yaenga keliyo gosimeka na kyokoewa marika otebanga oyokuru ebinte binge era niga komenteraniwa omintone kina de kwana semambi yabono ngelinga ekero umuntu agusuboka kuruime yaye akorwa kolengana buno moikoyo moikonya sae omosukire ime yaye kolengana buna ime asukiwe komokorera nyasaye marikate birenga kero korwa ebinte binge emuntu naro muntu okorwa ebinte binge ereni ya commentera nigwe binge gwetania omintone tiangwana igoro ogwetania ekero umuntu akorire nyasaye gusikwarure intugeri kwarure omonene nyasaye ni yakoigore bisieri omonene nyasaye ni yagoigora igoro yao egere nyahore tugusinyo kone nasomo bwao na sengenjo yaki keri watene nayo watene kuruwa moyo ime marikamara otebanga na nare oyonde ore omogoko otari korwa ere ni gakogendera kona koremerwa aminto bane semambi yabono ndatego otebyanga amanto bari bonsi babeira abagoko antombare konyoranga none kromo geni achira aswire nyomba ngonyoro setiro sikandagira kande kaye orositiro ndi nyama yaye ni yakora igachago ikaba ni baruro ho bachire marikate birenga naro umuntu okorwa entebinge yo mitone naro umuntu ogotenena asemire mu nyasaye naro umuntu ogotenena asensemo yo komokorera nyasaye asebinte binga marikate birenga nero umuntu yo nigakoewa wetanye kerengo nigakoewe bingi wetanye kerengo yamana gotebanga oyonde naro yoro mugoko umuntu okwegimeria umuntu tari gusansuka koenana umuntu tari gusansuka komokorera nyasaye amarika murukiri umuntu omugoko nk'umuntu yo kakobo mugoko ere nigagenderete kona koremerwa omintone antabange twabire to komenya asokoremerwa antabange babiri bakomenya asokorera antu babiri bakomenya asugo chandeka antu babiri bakomenya asubutaka na sengenjo yaki ime yabo basbangire komokorero monene nyasaye bangire gusansoka barwe bintu byabaso monene nyasaye bangire gusansoka egere babeke obamama bintu byabo asense moyo monene nyasaye eliyo monene anyare kuigura igoro yabo ono konyoranga kero kende ek muntu nabusa babuya muntu nabu
bukurangire nyasaye buya nabo kwana mangana maya numa etama likono nayo komokora nyasaye lakini asense moyo wakora abanta bangu yo mintone tibabwatia makoro nabeko nyalekana ngano ya manyete nabeko nyalekana ngo mustari okwayo somira zetabwege kemerengani gwaga somire buya lakini amalika gontebyenga nare umuntu korwe binte binge nari umuntu bwegwatanirya mona nyasaye nari umuntu bwerwe komokorera nyasaye nari umuntu bwerwe komorwera nyasaye ebintu byebinge nk'umuntu yo eni gakogendera komentera niwa wetania yo mintone nabo komentwa lakini amarikate banga komentwa wetania engenche anga onye kwabe kirenusu nabo komentwa lakini yo mentu ikichore marikama na wotabanga nere yonde ore omugoko otari korwere nigo akogenderera kona koremerwa abantu baremeirwe bantu baterira subutaka na sengenje yaki babwatira mokabo bangire komokora nyasaye bayiraniria mokabo magega abantu bangire kumusasi manyasaye onyoso asense moyabanyanabi awaro nabo kunyara kurukingo gocyao kwarwe bintebi yakwaru kibeza kinyinge korengana muna bwategune mechano ya erahere omanyete ine omondi omintone ngakero muntate nira sense moya nyasaye ekero munta soira sense moyo kurwa omuntu gakorwa imeyaye muntu kurwa tana kuremiru yo mintone nakyo mone nantumira semambi yabono ngotebe ngae ayonyi kogendrete kuna nekero kende waroko bugugoko andekero keno nabasumba banyasaye turi gutinamo nemirimo yo mone nyasaye turi gutinamo ne kanisa bagusa bagente keneke watabanga batunyarire lakini wowe ikase mirimo yao bioriyo ngo gente unyaho kore ndo byao marikate biri ngo muntu okorwa ere niga kogenda komentera niwa omuntu okorwa niga komentera ni wetania nabe kunyarikana nko watekereke lakini asengencho wa mosemeri nyasaye watebire ngayaya tigante ni nasenye nchoko murwira nyasaye marikao tabanga yo mitone nga omuntu yo niga komentera ni ogwetania yamana otebaiga ameongebere na isano yamana otebaiga omuntu okorwa no moyo bwugwanja natenengiwe omitone ine okorwa kwa ongurwo no moyo bwugwanja okorwa ongurwo no moyo bwugwanja engencho nenga korwa ime yao antongorwa bare lakini bakorwa betereri antongo kore abari nyasaye lakini gaba korera bagotebiwa bagochikwa lakini amarika tabanga muntu korwa somo yo bugwancha number 1 oikotu aro gwancha ime yao obwancha nibo baimeye ngoro nyimotora chaka korwa asenge jamarika tabanga umuntu yo korwa somo yo bugwancha erena tenengiwe amintone tabe kunyalekana kwari yebinto antombare batemire kuri yebinto hanyore binto mbuya hanyora mari mbuye lakini gagoika ebiro anyara gucha kwaro ko mintone nasengencho yake ayo monyene kware kurichira ekero kware ngo bosibwa nyasaye kwa motebi nyasaye wakwana nabasumba watebanga omonene nyasangonye omwana onaso maso university omonene nyasangonye nyore mirimi ya oikamo korere onekero wakore to kubwata noko egaikekero wasoira saga ya egaikekero kwanyore bintebi ya okamotiga nyasaye chaka okole bintu byao okaligereria manganao ogatiga mangana nyasaye marikago tebaiga nganaro umuntu okora okomurwira nyasaye asomo yo bugwancho yo mintone nga number 1 ekota tukumokora nyasaye oikomokore nyasaye oitira somo yo bugwancha tali ogusugumwa amintobane antabange batete basugumwe gera bakore nyasaye antabange batete basugumwe eri bamurwere nyasaye abantabange batete basugumwe eri bagore none kirwase kanisa antabange batete basugumwe eri bagore none bitamba ebiyase nyumba ya nyasaye oyo minto na marikago tebaiga Montora mokore nyasaye asomo yo ngwanja omuntu yo natenengiwe tiango tebyo mintone ngato kore merogo tukono mugaso ayato kore meyigoro yawo ni koyoka maneni yakorekana nasengencho yake ime yawo watwari obwanchane ime yawo wasibukire komokora nyasaye yo mintone nyekero koro mone nyasaye asomo yo ngwanja
ekero orakore nyasaye tari ase eng'encho yokobetererwa oyo mintone, tari ase eng'encho yokobekerwa erasimo oyo mintone, korende ime yao otware owancha otebia omoyo nenkonye egere mokore nyasaye otenene muna Yoshua tenenete ase getabu kia Yoshua 24:14 hagatukaburia abantu bari akabatebia inurero igechorere lakini korende nche yamone nyomba yane ni mokorero monene yomitone ayamone nkoro yao ekura twaro obwanchani otwaro moyo obwancha gokurwa kuruime yao kwa manyanga nyasaye kwarwera abantu bane nigo bakurwa bekero ikirebiro baronga mwenye abantu bakurwera ekero kwawera ndegero kende wapime no musombe suti waspimira abana bayicyanga kwagurire ndagera wachaga gwake kuba oteba ngayo kuyakora asengencho yo obwate amarikate bayo mintone nganaro umuntu okorwa asomoyo w'uwanja naro umuntu urure asomoyo w'uwanja naro umuntu okomokora nyasaye naro umuntu wotenena n'ekibeza kiyaye omuntu wotenena nibo yaye asomoyo w'uwanja marikate bireiga nk'umuntu yo erena tenengiwe mintone ningiye kogera ayimuna mwanya bantu ningiye kogera inchebuna mwanya bantu oyo mintone ndaba seme chando ndabe asobotaka nasengencho nonyago kurukuru ime yao abantu bande nigo bakora nyasaye asokwe murungania abantu bande nigo bakora nyasaye asokwe murungana sengencho yake ime yabo tibara twaro wanja mbara nyoro wanja ime yabo marikate bango muntu yo okorwa sense moyo wanja ekirara tene komokora nyasaye asense moyo wanja ngomuntu yo natenengi woyo mitone marikama otebagana indenga nere yokorwa amache agokendia erango nere naye wa amache agokendia erango yaye yo mintone ogura mwana mwana otelingana mwana okwana ngoyo okorwa enyimiritinga ekirege ntokeri yokorwa uno wopimero yo minangana naye nabo wopimero igo ekirora arwa amache okendia erango nganaye noe wa amache okendia erango engincha enga ekiro watenenire korengana nense moyo monene nyasaye ekiro kwabekire bintu byasese moyo nyasaye kwabekira mangana asese moyo nyasaye kwarure ime yao no moyo w'uwanja marikatebenga naro umuntu kurwa amache okendia erango yo mintone Nachira sura simambia bono. Ngo tebinga marikao tebanga naro umuntu okorwa amache okendirango. Ngabo igonere nae wa amache agokendirango yaye. Rumitone. Abantu babiri ni kirango. Abantu babiri ni kirango. Kirango cy'ubutaka abantu babiri ni kirango. Kirango cy'imicando cy'ubutanyora abandi bakora rangira sengenjo yaki. Ekero nyare batabu ato mintone. Nabikunyale kananga ekero kwa bwate tikwa moete egera tuare. Marikama na otebaiga ngumuntu yugo kendirango ekera ukendirango yoyo mwabo. Haleluya. Ekara kendirango yoyo mwabo. Nganere nabo igo nakoreki nganakendiwe. Marikama na otebaiga yo mintone nga omuntu oria okwega kirendagera asobo ngiti niyakoragereriwa n'abantu korende ogoseseniwa niyo koregoro asomotwe woria akoyonia abantu mbale bakwega kirendagera yo mitone abantu mbale bakwega kirendagera abantu bega kirendagera singenchi obungiti oyo mitone ngukwane goro komorwera nyasaye niyo kwane goro komokora nyasaye abo mitona marikate bireiga nganaro umuntu kwega kirendagera asense moyo bongiti omitone okwega kirendagera asense moyo bongiti okwega kira ekiro kende none bese gusabwa none asense moyo kanisa none semo yoko mukora nyasaye anige kinabwa ni basumba banyasaye ngocha bare marikao tebanga umuntu yo kwega kirendagera asobongiti omitone marika tabanga ekerega cheire omuntu yo nigakoragererwa niyakonyoro koragererwa n'abantu abantu bande abange banyori okoragererwa nabo n'abantu bande nasengenjo yaki ekero batageto bakonye turabakonya onekero barura sore
okwana mangana mabe yo sheka igoro yao abantu basheka igoro yao nasenge jagi andekero kende haye uwega chirete bintu byao tigwatwara omoyo wuwancha osiboke okonyo yomintone marika otebaiga yotebaiga nga umuntu yu oria okwega chirendagera asobungiti niyakoragiririwa n'abantu kuri no guseniwa niyo korigoro asomutwe woria koyonia yomintone kinda to kwa nasema mbia bono alikunyalekana ngande kero kende kwa bira seme chando nabikunyalekana ngande kero kende umuchande ochira senga yao amakongo achira se nyumba yao ekero kende mechando no bwata marwire nigare se nyumba yao na sengenjo yake kwa nyori okuragereriwa sengenjo yake haye kwa biri gukwera kire bintu turaba go korenta asaba nto bande turaba go komokorera nyasaye turaba go komurira nyasaye andekero kenone kero konde nyumba yo monene kwa nyoranga chumabiri rituko wekero nyinjuma moshi oso ase nyumba yo monene yo gosasi manyasaye abono no koreda jirusie 70 kwa reda jirusi 10 kwa abana kwa musasi manyasaye ne jirusie 70 lakini maambia kwa ni umugatia wa kesi yagi buya kwa ragira buya kero kende kwa osie chabatingi ya kwalia watumia chibesa manoti ya manene lakini yo ikasense moya nyasaye oyo mintone abantu baragereriwe na sengenjo yaki abeira bangiti madati komokora nyasaye na buna bagendete ko bayigo amarikate birenga nonya nabantu baramonaye mintone no nabantu barange nasore naho baukuragereria na sengenjo yaki abantu abayigo kwagacha tobaeti marikate banga naro umuntu okendirango nganere nakendiwerango yaye naro umuntu kurwe binte binge nganere nae we binge goetani yo mintone yingenjo yainga ekerora mokore nyasaye gusisinya tigo gocho yo mintone onye to kwerwa como sasi manyasaye amone bintu byao onye to kwero como kore nyasaye onye to kwero kobeke bintu byao asense moya nyasaye onye to kwero kwebwatania amone mirimo ya nyasaye ogo sisinya tigo gocha yo mintone kirige to kwana sema bya bono mona okwana sigetabu kya gaye garo soma gaye yemo ochakre biri gotirimbuka mona akwana na amusumba gaye kakomotebe nga ibina byebiro abantu bakomenya zinyumba kingiya ibina byebiro abantu bakomenya zinyumba jiro shiribuya enyumba yani yatire ko bari tombe oyo mintone engakiriga yayeta abantu bagatiye nyumba ya nyasaye abantu bakaba bamenyete buya nabikunyalekana munabono igomenyete buya obugima bwaho go wegete buya abana baho nigo babegete buya lakini yandegera kina senjimere mu ya nyasaye kende ngiyo kwa nawo kora malikama na otebanga amalinga ya nyasaye ligaja somo somboye liko motebya ngebina byebiro mbuli abantu bane byebiro baro bakobe yansi chinyomba chingiya amalika yege osoma ibego turimbuka nigabwata mangana manene nyasao mana wokwana mangana manene amangana manene asenge nchabantaba asenge chigo babete bakwegakira bakore bintu handekero kende babwetenga nambaro bwo bakweroseria kuri ni nyasaye agachiko kurageria asenge nchoyeliraba agachiko kurageria asenge nchoyemebuko agachiko kurageria asenge nchoyinda cyabo omonene nyasaye agachika mangana manene yo mintone ngidati kuona sema mbia bono ngelinga kirora mokore nyasaye nganonya no mubuko no bego siekwa tokoba woko yoka woko tute bintu byao abantu batude jibeza cyabo batute bintu byabasa marwaire batute bintu byabaseme cyando na shenge njo bangire ko mokore nyasaye na shenge njo bangire ko murere nyasaye yo mintone na letringa ningi ya sema mbia bono nganga kiyale ngebuya onyale otabuka urwaze jidoro handeke okinabera nyale kerengo uraire otaboboke oso asensemo yoko mokore nyasaye omurangere nyasaye ebintu byabo biso asensemo ya nyasaye elina nyasaye aranyala okomentera elina nyasaye arako tenengiwa elina nyasaye arago kendierango elina nyasaye aragare yubuma bwao ali nyasaye akomorembe asenge nchoko mokore nyasaye oyo mintone tali asara yo mintone yona gotebanga asema mbienga wakorera nyasaye oyo mitone karua sensemo ya nyasaye no mogoko moneke ura mokore nyasaye asili etalia yesu ngombia muna yo mitana so ontegerera lingane lya chira sema bya bono ne lingana lya kebene nga mokore nyasaye kaboko murira nyasaye tenena ne menemo yae na nyasaye na nyale wosisenia abuna natide okwana engineer masa marieta ingoro kwa mu apostle Edwin kiriago nyamera kanisa nigerege tare lige naiga
tianga kengambu ya mona sengencho okwabere omotegeli omuya na Nyasaye tiago sini namba ya niyesimi nigere 07 28 74 77 93 pia muno tigansaba sengencho yo okora yo mintone pia muna sengencho monene okonyire tiango sabere egere Nyasaye akowanja omoyo bwanja iliyo mokorere Nyasaye na Nyasaye nena akwali asiri tele Yesu omonene Nyasaye bwemeganda tatone na chira sura semambi yabono iliyo monginoria iliyo mogakoria iliyo mosachoria iliyo mosauri omone bwemeganda oberiga gochandeka oberiga kuangaika oberiga gutwara emechande menge na sengenjo Nyasaye ataramo y'omuyabwo okorera tata gwakwa na mangana maya nganaro omuntu okorwa ebintu ebinge ni comment ebintu ebinge Nyasaye semambi yabono na sabiro bwabwo no bonne bwao kaigure lingane lyo mwakoria omongino likaigure lingane lyo Nyasaye ono mukune Nyasaye anyare gutene no monene hamona abasomba bao hatenene nemirimo yawo nenyumba yawo eri Nyasaye nyare kumuyigorera pia muna sengenje mambi yabono ono kaigure lingane lyo mosesenie Nyasaye mokorera maya asengenje Nyasaye bwemiganda na gusasi mino monene eto kamaro na ara sensemo yaye omone wetaso korera Nyasaye ujagira bono iga tia maruira yabunekane asiri talia Yesu pia muna sengenje wakorire na eno muya Nyasaye tigoba kwe imeyamanga Yesu Kristo na sabire na kwegena pia mono na ndimbi ya mono tia Nyasaye sezeni Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.